Wéinst der Krisesituatioun an der Ukrain huet hei am LGE den Här Wagner zesumme mat senger Fra fir d'Chemiesoptioun eng Aktioun gestart. Hei konnten d'Schüler e flotten Design op T-Shirte kreéieren an dëst sinn dunn fir e gudden Zweck verkaf ginn. Bah, déi T-Shirten hei, déi hu ganz vill mat Chimie ze dinn. Dat ass jo och déi, aus där Grondidee, wou dat entwéckelt ginn ass, wou och déi, wéi mer dat entwéckelt haten, d'Madame Eicher dann och sot, elo d'Premièresoptioun an der Chimie, do gi souwisou ëmmer Faarfstoffe synthetiséiert. Dat ass jo e ganz wichtegen Deel vun der Chimie, d'Synthèse vu Faarfstoffen. Dat ass esou, wéi déi däitsch chemesch Industrie och grouss ginn ass. Do war elo ee vun den nächsten um Plang wier elo gewiescht den Indigo, dee jiddweree kennt, dat ass dee bloe Faarfstoff, mat deem d'Jeans gefierft gëtt. An dat gëtt säit Joren ëmmer gemaach an där Premières-Chimiesoptioun. An hu mer geduet, ok, dann zéie mer dat elo einfach e bësse vir. Da maache mer elo einfach Designe mat T-Shirten, wou mer elo einfach dann mat engem spezielle Wuess drop molen, drop schreiwen, jiddwer Schüler no senger, no senger Idee, wat hie wëll, senger Kreativitéit. Do wou dee Wuess ass, kann dann den Indigo de Stoff net fierwen. An dat heescht, de ganzen T-Shirt gëtt da blo, bis op déi Plaze wou een eppes geschriwwen oder gemoolt huet. An dono gëtt dann dee Wuess erëm opgeléist. An dann huet een op deene Plazen dann eben dee Message, dat Bild, déi Symbolik, déi ee wollt ginn, dann op wäiss. Respektiv vläicht sprëtze mer dat dann nach giel oder wéi och ëmmer, dat muss mer gesinn. Eis Kollegen aus der Physik, déi waren awer och direkt begeeschtert, hu gesot, op alle Fall, mir mussen awer mat eisen Optiounen och matmaachen, dass mer elo iwwerall an de Sciences naturelles dann awer elo zesummen, dass dat e gemeinsame Projet dann awer gëtt. Mee jo, dat war de leschte Weekend, wéi mer doheem souzen, d'Madame Meischeng, meng Fra an ech, an einfach net faasse konnten, wat mer do gesinn, dass am Joer 2022 Biller entstinn, wéi mir se mol net vun eisen Elteren, héchstens vun den Grousseltere kannt hunn, dass dat hautzedaags méiglech ass. Et kann een net einfach näischt maachen. Also näischt maachen, näischt ënnerhuelen ass keng Optioun. Mee mir kënnen awer iergendwéi awer driwwer schwätzen. Mir kënnen an der Schoul, mir hu gesot, mir kënnen an der Schoul elo net einfach weider Chimie, Eco, Viso an esou weider maachen. Mir mussen awer och an der Schoul do schwätzen, well mer wëssen, datt wann eis dat beschäftegt, beschäftegt dat genau esou gutt och d'Kanner an déi Jugendlech an deene Leit dohanne sur place weisen, datt ee solidaresch ass an eben och da vläicht eben, wa mer soss eben näischt kënne maachen, dat weisen, déi Solidaritéit weisen an eben da kucken, datt ee vläicht zesumme mat der Solidaritéit nach e puer Euro zesummekritt, déi iergendwou kënne gebraucht ginn, fir datt et och e bësse méi eng Masse critique gëtt, datt awer e bësse méi T-Shirte gëtt. An dass mir dann och eben och méi Schüler awer erreeche kënnen. Do si mer dann awer elo trotzdem bei engen 50 Schüler, déi aktiv elo matmaachen an déi déi T-Shirten dann kreéieren. Am Moment dës Woch kreéieren, d'nächst Woch da fierwen an da musse mer kucken, esou séier wéi méiglech dann se iergendwéi dann ze versteeën an dat dann engem gudden Zweck zoukommen ze loossen.